はい、皆さんお帰りなさい。IGN ジャパンの TGS 生放送、なんとですね、素晴らしいゲストに超ビッグゲストが来てます。こんなビッグなゲスト来たことあっただろうかというぐらいビッグなゲストに来ていただいてますが、まあ本当にそれこそ自己紹介もいらないんじゃないかなと思いますが、せっかくなのでまずは自己紹介をちょっとしていただければと思います。So I don't think it's really necessary, but could we just start with you guys introducing yourselves? Yeah, my name's Phil Spencer. I work at Xbox. はい、皆さんこんにちは。僕はフィル・スペンサーと申します。Xbox で仕事をしています。仕事をしている程度ではないです。Xbox のヘッドでいらっしゃいますが。I'm actually Sarah's assistant at Xbox. That is my job. 実はサラさんのアシスタントですと。ですね、実は今日ですね、たくさんの方々がですね、ファンの方々が来場してまして、皆さん見てますね。公開生中継ですので、そちらの方でも拍手とかも入れていただいてるんで、はい、すごい盛り上がってまいります。はい。Could you introduce yourself as well then, Sarah? You're the head of Xbox then, right? Yes. I'm Sarah Bond, and I do all the work that we do at Xbox to bring you games. That's right. サラボンドと言います。まあ、その皆さんにゲームを届けるために私は仕事をしているわけです。なるほど。で今回東京ゲームショウに来ていただいてて、本当にそのコロナでねしばらく来られない時期もあったかと思いますが、まずは今回の TGS の感触をお聞きしていきます。はい。So obviously due to the pandemic, it's been a while that you guys were able to come to TGS, I think. So how are you enjoying TGS 2022? Well, this is my first TGS, really? and I am loving every moment of it. You know, it's so great to be here with the fans. It's so great to see all the amazing IP, and Sonic is right behind us, which I'm super excited about. And we got to play Wolong yesterday, Wolong, which I was love that one. Yeah. awesome. So I think it's definitely going to be an annual one for me now. Okay. そうですね、私実は TGS 今回初めてになります。で本当に最高の時間を過ごさせていただいてまして、本当ファンの皆さんと交流できるというのもすごく楽しいですし、もちろんブースを回っていろんな素晴らしいゲームを見てます。例えばここすぐ後ろにですね、巨大なソニックのいるセガのブースがいますし、そちらのタイトルも私すごく楽しみにしてます。あとはですね、ウォーロンもプレイしてきまして、これもめっちゃ楽しかったですということで。はい。How about you, Phil? Not my first TGS. Been to a few when was your first TGS? Oh man, I was trying to remember. Probably like 05, 06, maybe. Like when would we have done? Maybe earlier. Lost Odyssey, Blue Dragon. ロストオデッセイ、ブルードラゴンの宣伝をする時ぐらいが初めて TGS に来た。だいぶ昔になりますね。2005年とか6年あたりかなと。It's been a long time. My memory gets foggy, but it's been a long time. No, it's just so good to see fans back on the floor. The booths from the third parties here, just fantastic. Seeing all the people, feeling the energy on the floor was great. As Sarah said, we got to play some games, but more than anything, and we have great fans here with us on the IGN booth. It's just so good. I love the energy. そうですね、本当に今回またですね、こういう形でファンの皆さんが実際にブースとか会場にいて歩き回っている姿を見るだけでも、そのものすごいエネルギーを感じるわけで、サラさんも言ったようにですね、いろんなゲームもプレイしてますし、単にこの素晴らしいエネルギーを久しぶりに感じられて最高の気分です。Actually, I think you were actually playing games at the booth, and there were like lots of people gathering around you, right? It's always a little intimidating when we're here because you play, then people watch, and I think they want to see if we actually know how to play video games. All right. So there's always a little bit of pressure there. Yeah, exactly. Hopefully we did okay. そうですね。実は今回ね、その裏でとかじゃなくて普通にブースで私有台で、じゃあみんなフィルが来た。めっちゃ人が集まってで、やっぱフィルさんにとってはその実際にこの Xbox のヘッドゲームできんのっていうところでね、やっぱ見られる部分もあるので、そのプレッシャーを感じながら一生懸命にプレイしました。ウォーロンとか大変そうでね、難しいから。そうですね、難しいけど、やっぱりね、Xbox がすごく推しているタイトルでもあるので、初めて Xbox のイベントで発表されたわけでもありますけど、今回ですね、ちょっと時間も限られている中でですね、ファンの皆さんから質問を実は募集してて、もう数百の質問が集まったんですけど、本当にたくさんいただきありがとうございます。ありがとうございます。ツイッターの方で募集しております。はい、でその中でちょっと一部ピックアップしていきたいと思いますので、そちらをちょっと今井さんに読んでいただければと思います。みんな熱いメッセージありがとうございます。So we're going to the fan questions right now. Oh, okay.
はい、まず最初のやつですね。ワサコンさんとかですかね。Xbox One に比べて信じられないほど和芸が増えているけど、まだまだ足りないと感じている。贅沢だけどブルードラゴン、ロストオデッセイ、まさしくさっき言ってたこと。プラスのオリジナルゲームを期待しちゃうので、もっともっと和芸が増えるって期待してもいいですか？ I think you already know the question, right? Did you I understand think it? Sarah does. No, what is it? Okay, I'll translate it. So, compared with before, I think there's a lot more Japanese video game content on Xbox right now. But this fan still feels like it leaves him wanting more. Like before, Xbox 360 were original Xbox published titles like Blue Dragon and Lost Odyssey. Can we expect to see things like that for Xbox in the future? Completely. What Like was one of the things that I'm super excited about is we have over 250 developers in Japan developing games for Xbox Wow. right now. Whoa. 150 have already shipped, 100 of them are in Game Pass, and we got to announce 15 titles made in Asia, 13 in Japan just in our show. So there's Right. so much that's come, but even more that's going to come in the future, and I can't wait to reveal it to you all as it starts coming out. いや今後もめっちゃ増やしていきますというのをまずね断言してくださってで間違いない実は現段階で200カ所の日本の開発スタジオが Xbox 向けのゲームを作っていてそのうち100がですね実は Xbox ゲームパスでもプレイできて、この間の私たちの配信でもですね、15本のアジアで開発されているゲームを発表してましてそのうち13本が日本で開発されているものになりますので、すごくすでに充実しているかと思いますがまだまだですねまだ発表していないものもありますので、今後もぜひそのあたりは期待していただければと思いまはい、す。期待してください。はいじゃあ次いきます。以前、フィルは週に15時間ぐらいゲームを楽しんでい俺よりやってるよそれネット上にで見たことあります。私よりやってるかもしれません。Xbox 事業のトップとして忙しいと思いますが、どのようにしてゲームを遊ぶ時間を確保しているのでしょうか。はい、これは、ミーシャミーシャさんですね。ミーシャさんからのコメントです。So, this reader fan actually read in an article that you play 15 hours of video games per week, which is actually more than me, and I'm a video game journalist, So we're wondering, as the head of Xbox, you must be extremely busy. How do you manage to play so many video games? I love this. It's like if you say you play too much, people are like, well, do you ever work? If you say you don't play enough, then it's like, oh, he's just a suit. He Do you never know what plays. you're talking about? Yeah. Right? Yeah. I mean, the nice thing about Xbox Live is people can see when I play. But Yeah. I have this kind of structure where every night, not when I'm traveling, but every night I play in the evenings for a few hours on most nights. It's just the thing I do to relax. I don't watch a Right. lot of TV. And then maybe, and don't tell the CEO of Microsoft, but maybe during meetings sometimes that I might play a couple games during meetings. But that's just between us. Okay. Nobody, don't This is- translate This that. is only Japanese shows. Yeah, he won't know. Satya's probably, maybe, Satya might watch IGN Japan, maybe. But Let's hope so. Maybe we'll see some changes in your position after. I this, hope not. Yeah, it's going to be Sarah's job. そうですね、これすごい面白い問題で、全然ゲームをやってないと、ただの歩き回ってる数値じゃないかって突っ込まれるし、なるほどただのビジネスマンだと、はい逆にゲームをいっぱいやってると、仕事してんのかって言われるので、そういう意味で15時間というのは結構いいバランスなんじゃないかなと思うんですけれども、なぜ、そうなのかというと、もちろんこういうふうにね、出張して外国にいるときはちょっとできないんですけど、PA ではですね、僕単に夜とかになると、リラックスの時間としてゲームをプレイするっていうのが趣味ですね。はいなんで夜あまりテレビとか見ない人なんでゲームをするわけですけど、あともう一つあって、これはちょっとここだけの話なんですけど、ちょっと僕の上司であるXbox の社長とかにはぜひとも言わないでいただきたいんですけれども会社でミーティングをするときとかはちょっと机の下でゲームなんてもうねしたりもします、コメント欄でそれバレてますよ。バレてる過去に会議中クラウドでゲームしてたっていう噂があるという。Apparently some people in the comment section already knew that you were playing video games during meetings. バレてるバレてる。 Come 当 on. 然の事実 Come on. We've got some insiders here. apparently. I know what's going on. Keep it quiet. Keep it quiet. ということで。じゃあ次いきますはいよ。はい、エマノンさん、はいゲームパスのゲームが多すぎて遊びきれないんですが、どうしたら良いんですか？ This person has the exact same problem as me. He says there's so many games on Xbox Game Pass that I don't have enough time to play all of them. Do you have an advice for people like that? Well, I think people should just follow his plan. His plan. the 15 hours plan? You know what? I say try everything and finish what you love.
Right. That's a very short but powerful advice, I think. Right. Well, I will say now it's just going to sound like I'm doing PR for our platform. But the fact that we added the cloud play on console literally means you can start playing anything. You don't have to wait for things to install. And I love the fact that we can just offer up so many games for people to try. They can see and find new games that maybe they wouldn't have found on their own to go try and love. We, as an industry, we should want more people playing more games. That's key in more places. そうですね、まずサルさんがフィルさんみたいに定期的に遊べばなんとかなるんじゃないかっていうところから入ったんですけど、本当にすごく短いけどパワフルなアドバイスとして、いろいろもうたくさんのゲームをプレイして本当に気に入ったやつだけをちょっとずつやって、そうですね、かじってこれだっていうのと出会った時にそれをしっかり最後までプレイする。ゲームパスのいいところです。はい、本当ですね。あとフィルさんはそれに加えてですね、そのクラウドサービスもやっぱりね、我々のプラットフォームで提供してますので、そこでやっぱそのインストールの時間待ちとかっていうのも発生しないので、業界のためには本当にそのプレイヤーがいろんなゲームをできるっていうのはとてもいいことなので、それが我々のそのゲームを届けるコンセプトの一つの中心的な要素にもなってます。はい。ということで、いろんな人に聞いたり、つまみ食いして頑張ってください。はい。次いきます。はい、やっさんさん、ビジネスで成功している人に対して人生を変えた本って何って質問はオーソドックスだけど聞いてみたいという。俺も知りたいね。ビジネスマンの質問ですね、珍しい。So this is a question I already also kind of want to know. It's so for people that are really high up in the business world, it's something that might be asked pretty often, but is there something like a book that inspired you in the way you work, in the way you think? Oh man, that's hard. It's an interesting question, though. So the one that comes to mind is the book, The Growth Mindset by Carol Dweck. I know it. And what the book basically says is that you're more a product of how much effort you put in than what you were born with. And I love that because we can all get better as we try over and over again. And I also think that games teach us that. Like you start out in a game and you play and you're like, you die right away, like you have no idea what you're doing, like Wolong, you know, like. I don't think you died in Wolong. Really? Well, the first time I met the big cat, it was hard. Okay. And then, but then you try, and then you come back and you learn stuff, and you can try again, and you get better and better. And then later you encounter a level, right, that when you first started playing, you could have never done. But now that you've tried over and over again, you can do. And so I like the growth mindset talks about that, but I think games does a really good job of teaching people that exact thing about themselves. 今井さん、このタイトルの話題は分かりますか？グロースマインド、なんだっけ？グロースマインド。What was the title of the book? The Growth Mindset. Growth Mindset. 名前。これ日本語のタイトル。日本では出てるかわかんないけど、そういうビジネス書は聞いたことある。はいはい。で、この本の大きなメッセージとしてあるのが、その生まれ持った才能がその人を作るのではなく、その後それに対していかに時間を注ぐのか、いかに努力を続けるのかが人を作るんだということなので、やっぱその何かを成し遂げたいときにはその繰り返しそれに対して丁寧に時間をかけていくっていうのがやっぱ成功への第一歩なんじゃないかなと思っておりまして、で実はこれテレビゲームも同じで、ビデオゲーム一緒ですね。例えばこのブースに出てるウォーロンなんかは私も最初巨大な猫みたいなトラみたいな時ですね今倒されたわけなんですけれども、そこでやっぱりその自分の熟練度をどんどん上げていって最終的にはこういうゲームクリアまで行くわけですから、やっぱその成功へのその近道みたいなところをやっぱすごくゲームが教えてくれてるところがあるんじゃないかなというふうに思います。はい。フィルさんも大丈夫ですか？ How about you, Phil? I don't really read business books. フィルさんにはゲームに聞いた方がいいんですよ。ビジネスで成功している人がやるべきゲームを。When people ask me about a book series that I love, I usually tell them to go read Punk Rock Jesus, which is a comic short mini series. Okay. But you should read Punk Rock Jesus and see what you take away from it. Fantastic comic series. Okay, so comic series. Yeah. そうですね、実は僕はあんまりビジネスの本読まないんですよというちょっと面白い回答をいただいて、でも本をおすすめするんであれば、
パンクロックジーサスという漫画があります。まあ我々にとってはアメコミですね。はい、多分アメコミでしょうね。それはめっちゃいいんで、それを読んだらおすすめしてください。まあどういうメッセージをそこから受け取るかは皆さんにお任せするんですけど、でもちょっと今井さんの言った通り、そのゲームでそうですね。So actually maybe we should ask you what is the video game that each businessman should play? Oh, well, going to my friend Joseph Ferris. Joseph I Ferris. think I will go all the way back to Brothers. I love that one. Yeah, the ending scene where, anyway, I shouldn't spoil it from people, but as I get to work with amazing people like Sarah, and what that game teaches you is that the bond that two people can create to get through a world together gives you the strength to go do things on your own that you actually might not think were possible. And the end of that one, I think anyway, I shouldn't spoil it, but that I think is just anybody who wants to think about what video games can really, how they can make people feel. Right. I think that's a fantastic game. そうですね、ジョセフ・ファレスさんの、ブラザーズ2人の息子の物語という、ゲームがあるんですけれども、まあ、こちらはやっぱり2人の人間が協力してどういうことを成し遂げられるのかという、まあ、ちょっとネタバレはしたくないんですけれども、エンディングを迎えるときにやっぱりそこにものすごく大きな、感動があって、そのゲームにどんな潜在能力があるのかということをかなりですね垣間見させてくれるゲームだと思いますので、ぜひですねゲーム業界で働きたい人にはやってほしいゲームだなと思います。もう名作ですね。はい、はい、ありがとうございます。じゃあもうまだいけますかね。まだちょっといけるかな。はい、ちょっと具体的な質問に行きたいと思います。Xbox デザインラボの、色やパターンの追加は今後予定ありますか？個人的にはグリーンの色が増えると嬉しいですってことで、僕もこうやって持ってきてみますよ。Oh, this is his design. my own design. So he's asking, since this is a very popular thing here in Japan now too, we were wondering if there's going to be any new colors or patterns that will be added for Xbox Design Lab. And this fan especially personally says he likes green, so he wants more variations of green colors. We like green. We like green, especially Xbox green. Green is an Xbox color. Yeah. Well, first of all, I love the question and that this fan is telling us they want more green, because so much of what we do is basically based on fans telling us what they want and that exact feedback. Right. And a lot of what you see in the design lab actually comes just from that. Like we just announced that you can customize your Elite controllers. Right. And that's because fans said to us, we really, really want to be able to do that. So you're going to see us do more and more of that innovation, responding to feedback just like that. And I support Xbox Green and Lime Green fully. So as long as people keep screaming, we want green. That's right. We want green. Yeah, it'll work. All it'll of the work. greens. All of the greens. そうですね、まあ、やっぱりこういう質問私大好きで、まあ本当にその私たちにとってファンの声が全てなので、そういう需要があるということであればどんどん反映させていきたいわけですし、現に最近ですねエリートコントローラーの方もそういうカスタマイズ機能が追加されたわけなので、はい、同じようにグリーンという声が増えれば増えるだけそういうものを今度ね全てのグリーンに対応していきたいなという気持ちでございます。じゃあ皆さん頑張って言ってください。じゃああと最後1個ぐらいになるんですけど、1個ぐらいでいいですか？はい、これですね。大きな質問です。これいいですね。これ最後にズバリゲームの将来はどうなりますか？近い未来、自分や子供たちがどういうふうにゲームを遊んでいるか、フィルは将来についてどういうイメージを持っているのかということに関しては前奏のような抽象的な答えをするけど、具体的なことを教えてほしいと。ボブ山田さんからです。So this fan is interested in the future of video games and what kind of experience they will be providing, and he says this is something that Phil has been asked before, but usually you kind of give a vague answer like you're a monk, kind of. So what does that mean? That's not my question, you know. So, but he wants as detailed as possible. How do you see the future of video games? As detailed as possible. As specific as possible. As specific as possible. The future of video games. Dude, like, I don't know. Like, it's like monks can tell the future. Yeah, monks can tell the future. No, I mean, I can definitely say the thing that we see on the platform now that is just invigorating and kind of inspiring are how many creators are out there, whether it's people building their own games,
creating their own words on top of games in terms of streams and other things, or people even building content within games that get shared. And you now have storytellers literally from all over the planet that through the platform can deliver games that billions of people can play. And I think that mixing of voices and hearing from other people with different lived experiences, on my kind of social side, I'll say something is the planet needs more of, is for people with different perspectives spending more time together and hearing from each other. And I want video games to be a forum for that. The interactive entertainment mechanism is just so good to drive connection between people. We've seen that over years, and I want video games to continue on this path of connecting creator to player to creator over and over. I just think that's a fantastic future for us. Thank you. So, もちろんですね、僕も将来が読めるわけではないし、正直な答えは分かんないよっていうことにはなるんだけれども、やっぱ最近我々のプラットフォームでどういう動きがあるのかというところを見ると、やっぱいろんなクリエイターがいろんなタイプのコンテンツを出して、そのゲームの中でもやっぱりそれをいろんな形で共有するファンがいたりとか、あるいはそのゲームの中にファンが何かを作るとかっていうこともあるし、でそれを見ていくとさらにですね、本当に今となっては世界中のストーリーテラーがゲームという形で何かしらの視点とか物語を見せてくれるっていう、そういうプラットフォームになりつつあるので、やっぱりインタラクティブなエンターテインメントとしてゲームが世界中の人々のビジョンを届けられるものに今後もなっていってほしいなというふうに思います。ということでですね、ちょっと時間が来てしまいましたが、最後にちょっと短く、で結構ですね、皆さんファンへのメッセージをお願いできます。I'd love to hear Sarah's point of view on that question, if it's okay. ぜひサラさんの意見も聞きたいということで、Yes, please. Well, I agree with a lot of what Phil said, especially because gaming is the only form of media where you can actually interact with somebody and achieve something together. And what we know that 3 billion people play games, but they can't all play together today, right? There's all these barriers between the platforms for various reasons. And a lot of what we do at Xbox is we want to take those away. We want everybody to be able to play together globally, regardless of what hardware they're on, and to be able to communicate and do those things together with instant translation and take down all of these barriers, no matter your ability. That's why we invested in the adaptive controller. And I think so much good will come from that. But that really is the future, is that it isn't something only for some group of people somewhere or someplace. And your best friend can live on the other side of the world. You'd have no idea what they look like or what language they speak. And that is going to unlock amazing experiences for you and relationships you otherwise would have never had. そうですね、やっぱりゲームの遊ばれる規模がどんどんこれから拡大していくんじゃないかなと思いますね。まあ現にすでに今30億人以上の人がゲームを遊んでいるというデータがあるんですけれども、私たちの仕事としてはどんどんそのあたりのその壁をなくしていくことっていうのがすごく重要なことなんじゃないかなと思っていて、やっぱ将来的には例えば自分の親友が世界の裏側に住んでいて、彼がどういう言語を母国語としているのか、そしてどういう見た目なのかがわからないけれども、やっぱ、誰かと一緒に何かを成し遂げることができるその芸術のフォーマットっていうのはゲームしかないと思っているので、それがどんどんグローバルなもの、一部の人たちだけがゲーマーと呼ばれるような時代ではなく、もう全ての人が当たり前のように、消費していくものになっていけたら素晴らしいことが起きるんじゃないかなと思ってます。そうですね。いや素晴らしい答えでした。The fans like that one. They were nodding. They were, very good. And actually, that brings us to the end of this session. So, could you guys just give a brief message to the fans to end this conversation, please? Well, first, I wanted to thank IGN Japan for hosting this. I think it's awesome you so much. to have our fans here. You know, being back in Japan, you know, such an important region on the planet, not only for the play of video games, but the creation of video games. This is a week we get to spend a lot of time with creators, with players, listening to feedback. More green, we hear it. It's just, it's so good to see TGS back here in the show, and it's an honor to get to play a role in this year's show.
And I look forward to many more TGSs and many more trips back to Japan. Thank you so much. そうですね、まずは IGN Japan にこのようなイベントを開催していただいてありがとうございますということで、本当にですね、この TGS に来れたことすごく嬉しく思っていて、というのも、日本はもちろんそのファンの皆さんをすごく大切にしたいということもありますけど、そのビデオゲームというカルチャーが、生まれた国の一つでもあると思っていますので、そういう意味で私たちも今となったらこの TGS で、その一部として Xbox で皆さんにコンテンツを提供できることをすごく嬉しく思っていますので、こういう形で今後もですね、毎年毎年 TGS に行きたいなと思ってます。ありがとうございます。You too, Sarah, please. Just remember that none of us do anything alone. That everything you do is because of people who invested in you, because of the people sitting next to you, like my friend Phil here, and you all. Your assistant, right? And the people who come after you. And games is part of that. Like, it's a community. It's something we do together. It's really beautiful to be here with all of you celebrating this incredible art form that does and will change the world. Awesome. そうですね、本当に皆さんに忘れないでいただきたいのは、一人でできることは何もないということで、本当にそれこそ、自分のプロジェクトに投資してくれる誰かが必要であったりとか、それから例えば私の横にいるフィルさんがいなければできないこともいっぱいあるとか、むしろ私たちも当然ながらファンがいなければ成り立たないし、やっぱビデオゲームというフォーマットはすごく分かりやすく一緒に何かをやっていって、その壁を乗り越えていくものだと思ってますので、それをぜひですね、その気持ちをみんなで今後も大切にしていきたいと思います。はい、ということでもう終わりになります。はい、終わりになります。皆さんご視聴いただきありがとうございました。Thank you so much. Thank you.